Уе изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хъусынгӕнинаг: Транскамы фӕндаг сыгъдӕг у митӕй ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Авари Эдисӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл, цыбыр рӕстӕг Цхинвал баззайдзӕн ӕнӕ донӕй. Сау нымӕт. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн ног спектакль. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ Цхинвалы районы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Джусойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕстдарды фӕдыл штабы фыццаг рабадт. Уый банысан кодта, куыстуаты афоныл ӕмӕ ӕдасӕй ӕххӕст кӕнынӕн кӕй хъӕуы фадӕттӕ саразын. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард фехъусын кодта, Стыр Леуахийы сӕртыл ног хидӕн ныртӕккӕ кӕй ӕвӕрынц бындур. Уымӕй дарддӕр Знауыры поселочы 80-фатерон бӕстыхайы арӕзтадӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы арӕзтадыл рӕстӕгмӕ нӕ кусынц мӕгуырау боныгъӕды фӕстиуӕгӕн. Дзауы районы Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры ӕмӕ Цхинвалы ирӕтты уынгыл 75 фатерон цӕрӕн хӕдзары та кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц сӕрдӕн куыстытӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Антон Вайнайӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Уым дзырдӕуы: бирӕ азты бӕрнон бынаты кусгӕ дӕхи равдыстай куыд принципиалон къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ. Уырны мӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентты администрациты хсӕн ӕмкуысткӕнынад кӕй фидар кӕндзӕн. Райсом Цхинвал ифтонг нӕ цӕудзӕн нуазыны донӕй, фехъусын нӕм кодтой паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал-ӕй». Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл авари кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ рӕстӕгмӕ горӕтмӕ нӕ цӕудзӕн дон. Фӕлӕ куыстуаты специалисттӕ ныфс ӕвӕрынц, цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уымӕй. Сотрудниками РГУП «Водоканал» было выявлено, что сварной шов и трубопровода в районе населенного пункта ХЦ имеет повреждения. Мы теряем воду на этом участке. Для того, чтобы предотвратить дальнейший порыв и чтобы город не остался на длительное время без воды, завтра планируем провести аварийно-ремонтные работы. Будет произведено отключение воды с 4 часов вечера до 10 часов вечера. Соответственно, в вечернее время у нас южная и северная часть города Цхинвал останется без воды. На центральную часть города это не будет ощущаться, потому что у нас водовод Ванат будет работать в штатном стабильном режиме. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ Транскамы кусы штатон режимы, фӕндагыл мит нӕ уары ӕмӕ сыгъдӕг у куыд хуссар, афтӕ цӕгат фарс дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Гуырдзыстон ӕмӕ Молдовийы хӕстон ӕххуыс рауӕрӕхдӕр кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта НАТО-йы генералон нымӕрдар Йенс Столтенберг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй дзырд ӕрмӕст хӕстон техникӕ ӕмӕ алыгъуызон ӕхсӕнгӕрзтӕ фӕфылдӕр кӕныныл нӕ цӕуы, фӕлӕ ма Гуырдзыстоны хъахъхъӕнынады тыхты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл нӕ бӕстӕйы эксперттӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Гуырдзыстонӕн хӕстон ӕххуыс фӕфылдӕр кӕныны уынаффӕ НАТО-йы бӕстӕты хъахъхъӕнынады министрӕдты сӕргълӕуджытӕ рахастой Брюсселы уагъдцӕуӕг рабадты. Ацы бӕстӕты хъахъхъӕнынадон хъомысад фӕтыхджындӕр кӕныны нысанӕн НАТО цӕттӕ у уыдон фылдӕр ӕмӕ хъомысджындӕр ӕхсӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнынмӕ. Мах бадзырдтам, цӕмӕй сын фӕтыхджындӕр кӕнӕм сӕ хъахъхъӕнынад ӕмӕ НАТО-мӕ ӕрбаиуы фадӕттӕ, банысан кодта Йенс Столтенберг. Дыууӕ министры азы хӕсты цаутӕм нӕкӕсгӕ Гуырдзыстоны къухдариуӕгад уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ реваншистон хъуыды нӕ фӕивта, кӕд сын Ныгуылӕны бӕстӕтимӕ иуӕй-иу хъуыддӕгты хицӕн цӕстӕнгас ис Уӕрӕсейы ныхмӕ санкцитӕм ӕрбаиуы ӕмӕ архайын, цӕмӕй сӕ экономикӕ ма ныппырх уа, уӕддӕр сӕ ӕфсӕддон ӕмкуысткӕнынад дарддӕр цӕуы. Буквально недавно прошла встреча министра обороны, значит, Грузии в Соединенных Штатах со своими коллегами. И было анонсировано, что Грузия сможет в ускоренном порядке закупать военную технику у Соединенных Штатов. То есть до сих пор существовали определенные ограничения на предмет закупки определенных видов техники. Сейчас, судя по всему, эти ограничения снимаются. Уымӕй уӕлдай ма польшаг компаниты ӕххуысӕй Гуырдзыстон уадзын райдыдта ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ. Ацы хъуыддаг мах дӕр тыхсын кӕны, банысан кодта политикон эксперт Уазӕгты Юри. Гуырдзыстойнаг-польшаг компани Дельта Вебе ахӕм аппараттӕ аразӕн заводы арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдта ацӕугӕ аз. Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы бафӕлвӕрдтой ӕмӕ стӕхын кодтой фыццаг дронтӕ. Сӕ массон уадзынмӕ та ӕрывналдзысты ацы аз апрелы мӕйы. Есть и другие эпизоды, связанные с военной помощью западных стран Грузии. Значит, в декабре Советом Европы, значит, было принято решение выделить Грузии на модернизацию вооруженных сил, инфраструктуры, военно-медицинской составляющей более 30 миллионов евро. Дзырд ӕрмӕст хӕстон техникӕ ӕмӕ алыгъуызон ӕхсӕнгӕрзтӕ фӕфылдӕр кӕныныл нӕ цӕуы, фӕлӕ ма Гуырдзыстоны хъахъхъӕнады тыхты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ 5 азмӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной 100 000 ӕфсӕддоны. Учитывая, что Грузия до сих пор упорно отказывается подписывать соглашение о неприменении силы и с Южной Осетией, и с Абхазией, тут, конечно же, не может не возникать вопрос, а против кого идет подобного рода подготовка. То есть против Турции и России в любом случае у Грузии, у вооруженных сил Грузии нет шансов. Какие бы они там системы ни создавали и сколько бы там ни готовились. То есть все это, конечно же, навевает определенные мысли об их истинных планах. Хуссар Ирыстонӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Уӕрӕсеимӕ ӕмархайгӕйӕ нӕ хъахъхъӕнады хъомысад фидардӕр кӕнын. Национ ӕдасдзинады фарстытӕ хъуамӕ скъуыддзаг цӕуой фыццаг рады, банысан кодта Уазӕгты Юри. Плитьяна Коцтрауль, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ бӕстӕйы театруарзджытӕм. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Сау нымӕт». Йӕ сӕвӕрыныл ныртӕккӕ кусы ӕвзонг курдиатджын режиссер Джелыты Хъазбег. Репетицимӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты базонгӕ актерты архайдимӕ. Ног спектакль сӕвӕрыны фыццаг къахдзӕфтӕ ӕмӕ текстимӕ базонгӕ уӕвын ролтӕ ныридӕгӕн уӕрст ӕрцыдысты. Драматург Хуыгаты Георы зындгонд пьесӕ «Сау нымӕт»-ы сӕйраг ролтӕ сыххӕст кӕндзысты театры 11 артисты. Спектакль сӕвӕрыныл кусы ӕвзонг, фӕлӕ курдиатджын режиссер Джелыты Хъазбег. Уымӕн нӕ театры ацы куыст фыццаг нӕу, уыимӕ ам сӕвӕрдта спектакль «Дон Жуан» дӕр, кӕцыйӕн театралон аивад уарзджытӕ скодтой стыр аргъ. На данный момент идут читки, мы общаемся, ознакомливаемся с материалом, вот, знакомимся. Конечно, с артистами у меня сейчас получается половина артистов, я уже с ними работал в данной труппе, но я сделал выбор, взял новых для себя артистов из театра. Вот. Идет некое такое знакомство, притирка, это рабочие моменты. И я думаю, распределение ролей сделано, на мой взгляд. И эта постановка вообще «Черная бурка», это заказ Министерства культуры. Спасибо Раде Филипповне за такое доверие, за то, что она держит связь, мы постоянно с ним на связи, и идет некий такой культурный обмен идеями, мысли какие-то, да, планы помимо этого спектакля. Есть еще какие-то планы, пока о них не буду говорить. Джелыты Хъазбег хорз зонгӕ у пьесӕимӕ. Щукины номыл театралон ахуыргӕнӕндоны режиссерон факультеты студент уӕвгӕйӕ уымӕн йӕ дипломон куыст дӕр уыд «Сау нымӕт». Хуыгаты Георы пьесӕйы рахонӕн ис куыд хистӕр кары адӕмӕн аргъау, афтӕ. Уымӕн йӕ сӕйраг архайджытӕ сты цӕрӕгойтӕ. Куыдз, бирӕгътӕ, халон, тӕрхъус, хӕрӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдон фӕлгӕнцты фӕстиуӕгӕн равдыст ӕрцыдысты адӕймаджы миниуджытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Хӕлардзинад ӕмӕ уарзтӕй райдайгӕйӕ ӕнӕуынондзинад ӕмӕ фыдӕхы онг. Ставка у меня с моей стороны именно на это произведение, так как оно очень хорошо ложится на труппу театра. Да. Бессмертная проблема, бессмертная проблема, история пса, который верит в истину человека, в человека Бога для него, да, и в конце надежды для которого просто рушатся. Вот, я думаю, не люблю говорить эти слова актуально, не актуально, но на самом деле Георгий Доментьевич очень, очень Тонко прописал произведение, очень много актуальных моментов. Не то, вроде бы животные, да, игра разворачивается среди животных, да, но это напрямую все о человеке. Нӕ драмон театры репертуары спектакль «Сау нымӕт» раздӕр дӕр уыд. Спектаклы цы адӕймаджы фӕлгӕндзтӕ ӕмӕ миниуджытӕ ӕвдыст цӕуынц, уыдон актуалон сты нырыккон ӕхсӕнады дӕр. Уымӕ гӕсгӕ театры къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль хъуамӕ суа репертуары иууыл сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Сау нымӕт ныффыста Хуыгаты Геор, уый тынг тыхджын ӕрмӕг у. Уый ма мах сценӕйыл вӕрд уыдис иу дыууиссӕдз азы размӕ. Лӕмбынӕгдӕр сӕллосрӕсыди, зӕгъын мӕ бон нӕу. Фысгӕ дӕр йӕхӕдӕг ныккодта ӕмӕ йӕ усы постановкӕ вӕргӕ дӕр йӕхӕдӕг скодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуыгаты Георг куыд нымад драматург, афтӕ нымад режиссер дӕр уыдис ӕмӕ тынг хорз спектакль рӕсыдис. Хевӕлдӕр ӕхсызгон уыдис, кӕй равзӕрста имӕ, нӕ театры хуылфы кӕй сырӕзджынис, ӕвсе фӕнды дзӕбӕх спектакль хъуамӕ рауайа, уый ныфс та тынг ис. Ӕнӕфсис рувас Буреты роль сӕххӕст кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Гуезерты Фатимӕ. Уый ма хъазыд Сау нымӕт фыццаг хатт ӕвӕрд куы рцыд, уым дӕр. Уӕд та ӕххӕст кодта тӕппуд тӕрхъусы роль. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ алы хатт дӕр фӕндыд фӕлитой рувасы роль сӕххӕст кӕнын. Кӕддӕрты мечтать кодтон, зӕгъӕн, рувасы роль куы ахъазин, уымӕн ӕмӕ рувас у пластичный, ну, богатый, хъӕзныг образӕн. Ӕмӕ, ну, мӕ бӕллиц сӕххӕст и. Хотя кӕддӕр рувасы роль, тӕрхъусы роль хъазыдтӕн ацы спектаклы. Хуыгаты Геор ӕвзӕр пьесӕ точно нӕ ныффыстаид, мӕ никуы ныффыста. Ӕмӕ махӕн уый у стыр кад, мӕ йын йӕ пьесӕйы кӕй равзӕрстам, мӕ кӕй хъаздзыстӕм. Хуыгаты Альбина хӕст кӕны бирӕгъы роль, халоны роль та Гаглойты Эдуард. Ацы дыууӕ артисты ма хайад истой Джелыты Хъазбеджы ӕвӕрд спектакль «Дон Жуаны» дӕр ӕмӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, сценӕйыл цӕрӕгойты рольтӕ ӕххӕст кӕнын у цымыдисондӕр. Режиссеримӕ куы кусон, адыл алыхатт дӕр ӕууӕндын. Уый йӕ хуыздӕр уыны, уый йӕ хуыздӕр зоны шы роль сӕххӕст кӕнджӕн мӕ тыхтӕ мын уый хуыздӕр зоны. Ахӕм фӕлгонц мын фыццаг хатт уыджени. Мӕ уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы цымыдисондӕр у. Придется очень много поработать над тем, чтобы именно роль ворона как рассказчика воплотить на сцене нашего театра. Ну, я благодарен Казику, что он именно вот такую мне роль доверил. Спектаклы режиссер Джелыты Хъазбег куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уый нӕ уарзы куыст куы адаргъ вӕййы, уый. Уымӕ гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕн спектакль «Сау нымӕтмӕ» бакӕсын сӕ бон суыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ ӕмӕ кафты номыртӕ. Къостайыхъӕуы скъолайы бацӕттӕгонд ӕрцыд патриотон мадзал. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕг. Ӕрымысыдысты Райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ дӕр. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕнгурд дӕр. Этот праздник наполнен особым смыслом. Ведь что значит защищать свое Отечество, наши мужчины ощутили в полной мере. На протяжении многих лет. Хӕст кад райгуырӕн бӕстӕ. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны кадӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой бӕрӕгбоны истори ӕмӕ нысаниуӕджы фӕдыл. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрымысыдысты райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинады сӕрыл йӕ цард чи радта, уыдон рухс нӕмттӕ знаджы ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кӕнгӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой сӕрибардзинады сӕрыл, нӕ адӕмы фидӕны тыххӕй. Мадзалы иу хай уагъд ӕрцыд 1989-ӕм азы 32 ноябры цаутыл знаг горӕтмӕ куыд бырста, уый фӕдыл. Фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ, куыд зӕгъӕм, «Балцы зарӕг», «Катюша» ӕмӕ «Взрослые, отмените войну». Уый фӕстӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад кафынӕй дӕр. Защитники обители, отважные бойцы и доблестные рыцари, лихие храбрецы. За новые жизни, рожденные в мире, за детство счастливое, что видели мы. Спасибо, спасибо за все, дорогие. Мадзалы хайад райстой парламенты депутаттӕ, культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, районы администрацийы кусджытӕ. Бӕззаты Инал банысан кодта, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады ахӕм патриотон мадзӕлттӕ уадзынӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Праздник, фӕлӕ нӕ праздникы мидӕг сӕмӕдӕр ӕнкъард ныхӕстӕ нӕм фылдӕр, уымӕн ӕмӕ ацы праздник баст у иуылдӕр хӕстыл. Афтӕ та уын арфӕ кӕнын, кӕстӕртӕ, нӕлгоймӕгтӕ чи стут, ацы скъолайы нӕлгоймӕгтӕ, нӕ сомбон нӕ тых чи стут, алы 23 февраль дӕр-иу фӕйнӕ ӕнус азы нӕ низ нӕ масты аразут. Я хочу поздравить с праздником. Ну, как сказал ваш глава администрации, этот праздник, к сожалению, навевает очень такими воспоминаниями не очень хорошими. Но хочу, чтобы младшее поколение помнили и Великую Отечественную войну, и наших дедов, прадедов, которые воевали за то, чтобы мы жили в мирное время свободными людьми. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой нывты равдыст дӕр, цыран сӕ куыстытӕ равӕрдтой скъолайы нывгӕнӕн студийы хъомылгӕнинӕгтӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.